Chwng siya ta hwnkhe hwnna ba, chwng siya borok hwnwi borok sinai, borok sinai. Hai khe khai tong. Acha, kebo awas siring nangya. Ta sir di. Sri ko borok sob somoi chiriko amo joto borok sai mano. Leader dem te latha twi ri. Oro IPFT ni borok rok joto latha rok twi laijak. Tini oro vote rigging choli tani, nainai di. Nukho na. Nugwi mankha latha rok. Mo nok kaisa se bulaina nang tong sinaka. Iko IPFT ni borok joto latha rok twi laijak. Borok vote rigging khai se chwngno chwngno tisa buna hinwi hailaijak. Oro hwnkhe tabuk Mongol hapjak, oro bo khor manliya. Tei chini candidate borom gwnang Rabindra Debbarma bo phaijak oro. Borok vote rigging khai se chwngno chwngno tisa buna hinwi latha rok twi laijak. Chini borok ni thani kaisa, chini borok ni thani kaisa man latha nukni ai kok. Bong borok hwnkhe iko bwswk latha twi laijak. Police ni bwskang se, police prosason ni bwskang se latha rok twi laijak. Omo hai khe de dopha ni hamkrai mannai. O chwng bai chwng se bulai toklai thwi lai sinai. Buino chwngno bui rok naisik mani lai sinai tokha kosom rok. Nai nai di bahai khe latha rok twi laijak. Oyang o tabo tongo bong borok. Ni abono langka iko totra se se. Bobo? Barendanda. Ai ko khata twi tongnai iko PWD. Jemon buma jemon bwsa. Notun bazar twi nai khana. Borok oro jodi amtwi hai khaya hwnkhe borok o kotha bwswk hinjak tong saima. Ani bagwi phunuk tongkha. Nono sari khani bono no kotha sarai hin. Tongkha hinjak na. Ani bagwi ta wngma tongkha. Igor bisingo bisingo daje.